Meghalaya Teachers Eligibility Test ba MTET-ni question paper, ian previous year's question paper-kon. Da·o an·ching question number 65-ko ka·sachakna. Ia 64-ko ka·emina upload ka·ataha. Jerangan kujachim na·simang nibo, sandimina, a·bachengoni nibo joljol. Da·o question number 65-ko an·ching ka·sachakna. Da·ode question number 65. Question-ko name poraibo. The product of two number is 105. If one is minus 7, the other number is, ia agania. Da·ode ka·sine explain ka·gen iako. Da·ode na·simangna anga inoba tricks-koba on·atgen. Indiba skanggipao maikemina ka·na nangachim iako anga skiatchina. Da·ode ge·gni number dongana. Number ge·gniko multiply ka·ora 105 ong·ana. Ge·sa number-ara minus 7-na. Indide ge·gipin number-ara baitana? Minus 7 ming baitako multiply ka·genchim ong·ode 105-ko man·genna miksonganide. Da·ode na·simang alam alamangba mathematics ma·sia ong·ode ianoniko iako aro iakode den·e galatna gita man·gen. Maini gimin minus 7-chi multiply ka·ode 105-ko man·engana ge·gipin number. Ia minus into minus ong·osa ia 105 plus-ko man·gen. Unigimin minus number-sa ong·gen. Plus number-ko an·ching ra·na man·jawa ine ma·sienga. Unigimin minus 15 aro minus 17-ko an·ching ong·jawa ine ma·sisoengaha. Aro second-gipa na·simang maike iko direct ma·sina gita man·gen. Da·ode 7 chang 7 ong·ode 49 ong·genok. Minus 7 into minus 17 ong·ode last-o 9-sa re·bagen. Indiba ide 5. Iagipa ong·jawa ine ma·sisona gita man·enga. Unigimin alamala chanchina changgenchim ong·ode minus 7 into minus 15, 105 ine ma·sigen. Unigimin answer-de ia ong·gen. Da·ode ino multiply ka·e nibo. Minus 15 into minus 7. Da·ode minus into minus-de plus ong·jok. 7 chang 5, 35, jako 3, 7 changsa 7, ming 3 10, 105. Unigimin number ge·sa 7 ong·a ong·ode, ge·gipin number-ara baita ong·gen, minus 15 ong·gen. Mainanoba number ge·sara minus 7-na ia ka·e aganenga question-o, dakemina ua ge·gipin number-ko multiply ka·a ong·ora 105-ko man·genna iako. Indide ua ge·gipin number-ara baita ine sing·enga. Unigimin iara minus 15. Ia on·sogiminara number B, minus 15 donga. Da·ode, da·si agangimin gita na·simang chanchina ta·rakgenchimode, mathematics concept donga ong·ode, iakode na·simang katna gita man·aigen direct-an. Ong·jawa inemina minus number dongbakode. Ia. Sorry. Ia. Aro iakode direct ong·ja ine ma·siaigen. Maini gimin, ia 15-de maini gimin ong·jawa? Nibo, ia 15-ara maini gimin ong·jawa? Nibo ne. Minus 7 on·sogimin number. Aro ge·gipin number-ara 15 ine chanchibo. Iako multiply ka·ebo. Da·ode, 7 chang 5, 35, jako 3, 7 changsa 7, ming 10. Da·ode minus into plus, minus, minus 105 re·bagen. Indiba question-ode aganskienga 105. Unigimin, on·tisamang chanchina changgenchimoba, ba maths ba basic concept donggenchimo ong·ode na·simang answer-ko ta·rake ta·rake man·aigen, aro time save ka·na man·gen. Somaini skang na·song matchotna gita man·aigen ia nagipa maths-rangkode. Da·ode number 66-ona re·baskanaha. Sorry. Children in a class may be asked to construct few triangles of any size or shape. Then they are asked to measure and sum up the angles in each case. Da·ode batangpin bilsinisa iara semikmika gita dakanigimin mitamkode porainan man·rikangpilaha mo, sedapdapa gita dakaha. They may find that the sum in the same in all cases. This may lead them to conclude that the sum of the three angles of a triangle is 180. This method is known as analytic synthetic method. Nini maibakode bari an·chimsai. Answer maiba on·sogimin options on·sogimik dongjade. Jeba ong·china ia number 66-ko anga donaenga ne. Ja·mano katgenini maibako number A-san donga ia options-on, mai mai dongenchim iko anga tarisiktagon questions. Da·o number 67-ona re·baskana. Which of the following method is child-centric? Child centric de ia analytic synthetic method ong·gen ia number D. Iakode gisik ra·ebo. Dikimina number 68. The HCF of three numbers 13, 91 and 117 is, ine aganenga. HCF ine agangenchimode direct ma·sina gita man·aigen. Iano common factor donga ong·ode, jean common factor, jean highest common factor, uarangde pangnan HCF ong·a ine ma·siaigen. Unigimin da·ode iani common factor-rangara ong·aha 13, 91 aro 117-ni common factor ong·aha 13 ong·a ia. Unigimin answer de HCF de ia 13-an ong·pilaigen. Maidakechim, maidake HCF-ko am·achim da·o nirikbo iano. Iade 13 aro 91 aro 117. Iano HCF-ko maike am·achim, ma·sigen na·songba. Iko high school-rango, middle school-rango, dake primary school-rango ino HCF-kode ka·baronga an·ching. Ikode agana nanggijan ma·siaigen. Iani common factor-rang ong·gen 13. Mainanoba ia ge·gittam number-an multiples of 13, ba 13-chi multiply ka·o man·gipa, ba chantateo man·gipa number-rang. Dade 13 changsa 13, 13 chang 7, 91, 13 chang 9, 117. Dade ianode maming common factor dongjaha. Ia 1, 7 aro 9-nide maming common factor dongja. Unigimin HCF de ong·aha ia 13. Iakon HCF ine agana, ba highest common factor. Dade 13, 91 aro 117-ni HCF ba highest common factor ong·aha ia 13 ba 13. Number D. Mamingan dongja gita dakaia. Indiba ka·marangchi rakkalgiparang donaba donga. Dade number 69-ko ka·chikanaha. Number 68 maina? 68, 69-ko ka·chikana. Dade number 69. Amachirangniko. Which of the following pair of numbers are co-prime? Dade iano on·sogimin ge·gni ge·gni number-rangoni badiako co-prime ine agana. Dade co-prime-ni ortoko ma·sigen. Suppose 3 aro 9. Iako co-prime ine aganjawa. Maina iano common factor donga. 3 into 1 dake sana man·a. 9-koba 3 into 3 dake sana man·a. Iano common factor donga. Dake 1-na bate common factor donga ong·ode iko co-prime ine aganjawa. Ge·gni number jeni common factor-an 1 mangmangsanchim, ukosa co-prime ine agangen. Iano nibo. Number A ong·gen answer de. Maini gimin number A ong·gen, iano ja·mano ma·sirikaigen. Nibo. Number C maini gimin co-prime ong·jawa. Dade 13 aro 39. Maidake iarangara co-prime ong·jawana. Dade 13-ko maidake sana man·gen, 13 changsa. 39-ko 13 chang 3 dake sana man·gen. Iano 13 aro 13. Iano common factor donga. Unigimin 13 aro 39-de. Iano 13 common factor dongani gimin iano co-prime ong·jawa. Dakemina 26, 34. 26 aro 34. Maini gimin iara co-prime ong·jawa nibo. Iano common factor donga 2. Iano 1, 3. Iano 1, 7. Iano common factor donga, 2 donga. Dade ia 2 dongani gimin, iano highest common factor 2 dongani gimin, iaba co-prime ong·jawa. Dakemina apsan dake niaba·an, 54 aro 27. 54, ia gipin biapo setna niha, iachi setgenok. 54 aro 27. Iakoba·an 3-chi sualna man·a. Maike sualna man·a. 3 changsa 3. Iano meba 24 gitchakgipana, 3 chang 8 24. 3 chang 9 27. Dade iaba·an common factor donga. Iano common factor dongaha 3. Unigimin 54 aro 27-ba iaba ong·jawa. Unigimin iaba ong·ja, iaba ong·ja. Dade maini gimin 52 aro 81-ra co-prime ong·gen. Dade 52 aro 81-nide maming common factor-an dongja. Iano 52 aro 81. 81. Inide maming common factor-an dongja. Iako maike sana man·gen, 9 chang 9, 81 dake sana man·gen. Iakode maike sana man·gen, 52-kode indake sana man·gen. 2 chang 2, ge 6, dake mane 2 chang 1, 3. Iani 52-ni factors de 2, 2, 13, indiba 81-ni factors de 3 chang 3 chang 3 chang 3. Iano 3 dongama? Dongja ge·saba. Iano 2 dongama? Dongja ge·saba. Iano 13 donga. Iano 13 dongama? Ge·saba? Dongja ge·saba. Unigimin ia 52 aro ia 81-nide Maming common factors-an dongja. Maming common factors dongja ong·ode, ia ge·gni number-rangko mai ine agana, co-prime ine agana. Unigimin ia on·sogimin options-oni co-prime numbers-rangara maichim co-prime numbers ine aganode common factors donggijagipa number-rangara iano 52 aro 81. Unigimin ian answer ong·genok. Oh, ro·angahaide, minute 10 ong·aha, unigimin inon donchengainaha. Re·baenggipa video an·ching ia number 70-ko ka·angskana.